Hari ini saya akan mengajar kamu basic beatbox BTK. So, ianya sangat senang. Basic BTK. Bunyi B, gunakan bunyi B. B, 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 B. Dan tekan bibir kamu dan P, P, P. Sound macam P. Kesilang bunyi itu P. Oh, so today you just can use the B sound and bunyi gigi kamu sini dan taruh lidah kamu di antara dah dan kasih macam bunyi ular gitu. Dan bunyi K. K ada banyak bunyi macam rim shot, case-nya dan K. Kalau kamu belajar case-nya ada di channel yang lain satu, kamu boleh cek di sana. Dan kalau rim shot saya akan buat tuh video. Dan sekarang kita ajar basic K saja. Bunyinya macam kamu mau cakap K tapi kawan kamu tumbuk parut kamu terus macam gitu. Thanks for watching and please subscribe. Tit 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 tit.